ရတဲ့ပရိသတ်ကြီးအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်။ရှင်တင်ဆက်ပေးခြင်းနဲ့ဇလန်းလေးရဲ့နာမည်အရောစာရေးသူနေကမာရေးသားထားတဲ့အမုံရွံကျွေးဆိုတဲ့ဇလန်းလေးကိုတင်ဆက်လို့ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဇလန်းလေးကိုမစားမီ channel လေးကိုလည်း like and subscribe လုပ်ပြီးဖို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ရှင်။ဇလန်းလေးကတော့ဒီလိုပါမိုးရီတပြန်ပြန်ရွာသွန်းနေတယ်။ကြောက်စရာမိုးချိန်တန်တွေကအဆက်မပြတ်ပြစ်ခွင်းနေတယ်။ပတ်ဝန်းကျင်ကြီးတစ်ခုလုံးကလည်းအမောင်တူကြီးကိုဖြိုခွင်းလိုနေတယ်။အုတ်ဂူတွေများစီရီထားပြီးအဖြူရောင်အုတ်ဂူကြီးရှိမှာတော့ဒူးထုပ်ကအန်ကျိန်ငုံနေတဲ့ယောက်ျားတစ်ယောက်ရှိတယ်။ထိုလူကညှိုးနှွမ်းနေတဲ့မျက်နှာနဲ့မျက်ရည်စားတွေကိုလက်ခုံနဲ့ပုတ်ဆွဲနေတယ်။မိုးဆက်တွေကလည်းအချိန်အဟုန်နဲ့ပြင်းထန်ပြီးမျက်ရည်တွေနဲ့ရောရှက်နေတယ်။တရက်အတွင်းပြောင်းဆန်ကုန်တဲ့သူ့ဘဝကြောင့်တွေးကတွေးကရှင်ထဲမှာစူးနေနေတယ်။ဒါရီအားလုံးဟိုမောက်မာတဲ့မိမယုတ်ကြောင့်ဖြစ်လာခဲ့တာ။ဗီဇာမျက်နှာတီးသွားပြီးကြက်သွေးရောင်ဖြော့ဖြော့နှကန်းလွာကိုဖိကိုက်လိုက်တယ်။ဟုတ်တယ်။အရာရာအဲ့ဒီမိမကြောင့်ဖြစ်လာတာ။ဗီဇာမြန်မာဝတ်စုံနဲ့ချစ်စရာကောင်းနေတဲ့မိန်းကလေးကိုခက်ဆူဆူစိုက်ကြည့်ရင်ဘေးနားကတငယ်ချင်းကိုမေးဆက်ပြရတယ်။ဒီပါမျက်လွာချရင်ခြေလန့်ဖွားဖွားနဲ့ထိုမိန်းကလေးစီကိုလှမ်းလာခဲ့လိုက်တယ်။ခအုပ်အုပ်လူတွေကလည်းတအုံနှွေးနှွေးရှိနေကြတယ်။သူတို့ရှေ့ဆက်ဖို့လွယ်မှာမဟုတ်မှန်းသိလိုက်ချင်းဗီဇာကဒီပကိုအရိတ်ငယ်တစ်ချက်ပြလိုက်တယ်။ဒါကိုရိမ့်မိသွားတဲ့ဒီပကမျက်စိတစ်ချက်မိတ်ပြပြီးဖြူဖြူစင်စင်နဲ့ချစ်စရာကောင်းလွန်တဲ့ကောင်မလေးနားကိုကတ်သွားတယ်။မေးစရာရှိလို့ဗျ။ခေကာတော့တငယ်ချင်းကိုစောင့်နေရမှအနားကိုရောက်လာတဲ့လူစိမ်းကြောင့်မျက်တောင်လေးတစ်ချက်နှစ်ချက်ခက်အူအူလေးခတ်လိုက်ပြီးဘာလဲရင်ခေကလူချိန်လူကြောက်တတ်တော့စကားသံကိုတိုးတိုးလေးသာထွက်တယ်။ဒါပေမဲ့တကယ်ခင်တဲ့မာယာနဲ့ဆိုရင်သူမကတော့စကားအရန်များလွန်းတာမျိုး။ဒါရီကခင်မင်သွားလို့ဖြစ်တယ်။ခေထိုလူစိမ်းကိုတေချမကြည့်။ဒီပါကသူ့ကိုလက်နေပုံရတဲ့မိန်းကလေးကိုမျက်မှောက်ကုတ်ကြည့်လိုက်တယ်။ဟိုမင်းတို့ကြောင့်ကဗီဇခုံရောင်းဆိုတဲ့လူကိုသိတယ်မလား။ခေကတော့နှကန်းလေးဖွင့်ဟာပြီးမျက်ဝန်းထောင်လေးကပ်ပြီးခန္ဓာတိတ်ဆိတ်ပြီးစဉ်းစားဟန်ပြုလိုက်တယ်။ဟုတ်သူကတကြောင်လုံးရဲ့ကင်းလို့တော့ကြားဘူးတယ်။ဒါပေမဲ့ခစ်သူကိုတေချာတော့မမြင်ဘူးဘူး။ဒီပါကမျက်ခုံးပင့်သွားတယ်။ဗီဇခုံရောင်းဆိုသူကကျောင်းမှာနာမည်ကြီးုံနေမဟုတ်ပဲ။အွန်လိုင်းတခွင်ကိုရုပ်ရည်အရေးချင်းအရက်မောင်းနေနဲ့ဖုံးလွှမ်းထားသူပဲဖြစ်တယ်။နှကန်းဒီမာလေးတွေရဲ့အိုင်တော်ဆိုရင်လည်းဟုတ်တယ်။ဒီလောက်နာမည်ကြီးနေတဲ့လူတစ်ယောက်ရဲ့နာမည်ကိုကြားတော့လေထိုမိန်းကလေးကတာမန်အတိုင်းပဲဖြစ်တယ်။တန်မိုးကြီးစိန်ပပမြင့်မြင့်တို့ကိုဝတ်ထားတဲ့မိန်းကလေးကအတော်လဲတောက်ပြောင်ပြီးကြီးကြီးတက်ချမ်းသာလို့နေဒီလိုချမ်းသာသလားသူမရဲ့မိခင်မြထေဝါကတော့အလွန်မောက်ပါတယ်မတူတယ်လို့မတန်တယ်လို့ဆက်ဆံနေလူတိုင်းအပေါ်မတန်တဲ့အကြည့်မျိုးနဲ့ကြည့်တယ်ဒီလိုတွေကြောင့်ပဲဗီဇာရဲ့မိဘတွေမတော်တဆဖြစ်ပြီးအသက်ဆုံးရှုံးခဲ့ရတာနောက်ထပ်ရင်နာစရာတစ်ခုကဗီဇာရဲ့ချစ်သူကအတိတ်တွေပျောက်ဆုံးသွားခဲ့တယ်အသက်ဘေးကလွတ်ခဲ့ပြီးမင်းဘဝလှပမှုတွေရောကြသွားပြန်တယ်ဒါရီအားလုံးခြုံငုံကြည့်လိုက်ရင်ဒေါ်မြထေဝါကျောင်းဆိုတာအထင်းသာဗီဇာတို့ကဆင်းရဲပေမဲ့ရိုးရိုးသားသားနေထိုင်ကြတယ်ဗီဇာမိဘတွေကတာမန်ချက်ကင်ဆိုင်လေးတစ်ဆိုင်ကိုပိုင်ဆိုင်ထားတယ်တချိန်ကအချစ်ရန်ကြွေးတွေကြောင့်ဒေါ်မြထေဝါကဗီဇာမိဘတွေကိုမကြည်ညက်ချက်တွေများနေတယ်ဒီပါကဗီဇာရဲ့အရင်နှီးဆုံးတငယ်ချင်းဖြစ်တဲ့အတွက်သိသိသလောက်တော့သိထားတယ်အကြကြီးစိုက်ကြည့်နေတဲ့လူကိုခစ်လန့်လာတော့ခြေတလန့်နှောက်ဆုပ်လိုက်တယ်ခစ်ကိုခွင့်ပြုပါအောင်နော်ခေကဥစွာနှုတ်ဆက်လိုက်တော့ထိုလူကခစ်လန်းဘက်မှလာရဲလိုက်တယ်။တုံလှုပ်ထိတ်လန့်သွားတဲ့ခေကအလန်တကြာနောက်ကိုစုပ်မိပြန်တယ်။သူကမင်းနဲ့စကားပြောချင်လို့ဒီနားကဆိုင်တဆိုင်စီခဏလိုက်ခဲ့ပေးပါလားတဲ့။ခစ်ကြောင်သွားတယ်။ထိုလူကခစ်နဲ့ပြောစရာဘာမှရှိမှာမဟုတ်လို့လဲ။ဒီပါအင်တင်တင်ဥတူတူလေးလှုပ်နေတဲ့ခစ်ကြောင်ခက်ပြုံးပြုံးလေးတုံ့ပြန်လိုက်တယ်။သူအရေးတကြီးပြောစရာရှိတာဆိုတော့မင်းမလိုက်ရရင်အဖို့ခေါ်ခဲ့လို့ရပါတယ်ခေကတော့အကြောင်းသားလေးကြီးကဒီမှာပြောလေမင်းမိဘတွေကိစ္စမင်းမသိကျင်ဘူးလားနောက်ကခြေလန်းကျကျဝင်လာပြီးခက်အပ်အတန်နဲ့ပြောတော့ခစ်တုံလှုပ်စွာပြူးကြည့်မိတယ်ဒီပါကစိတ်ဆက်လဲတဲ့ဗီဇာရှိမှရက်လိုက်ပြီးသူတို့ကိစ္စတွေကိုမြိတ်မိစေဖို့မျက်ရည်ပြလိုက်တယ်ထို့အခါမှပဲဗီဇာကတော့အေးဆက်ဆက်အကြည့်တွေရောကြသွားတယ်ခစ်ငါ့ကိုစောင့်နေတာကြားပြီလားသူတို့အရေးကြီးပြနေတော့ခစ်ဆိုတဲ့ခေါ်တန်နဲ့အတူကျောင်းသူမိန်းကလေးတယောက်ရောက်လာခဲ့တယ်။ထိုမိန်းကလေးကဖူးမြတ်သွဲဆိုတဲ့ဒီပတို့အခန်းလေးကမိန်းကလေးဖြစ်တယ်။မျက်ရည်ထင်ထင်မြင်သွားတဲ့ဖူးမြတ်သွဲကလက်ပြနှုတ်ဆက်တယ်။ဒါကသူတို့အစီအစဉ်မှာအများကြီးအထောက်ကူပြုခဲ့တယ်။နောက်ဆုံးမှာတော့အင်တီတင်လုံနေတဲ့ခစ်လေးသူတို့နဲ့အတူလိုက်ပါခဲ့ရတယ်။ဗီဇာရဲ့နှကန်းတူတူတွေကနားကျင်မှုကြောင့်မဲကျသွားပြီးမ
ညည်ရည်နက်နက်တွေကအေးဆက်ဆက်ဖြစ်သွားတယ်။ဖူမြက်သွေးကားရဲဝင်ထိုင်လိုက်ရမှာခစ်ကိုလှည့်ကြည့်တော့နောက်ခန်းထဲမှာလည်းမရှိ။ဒီပငါသငယ်ချင်းကားရဲကစောင့်နေတယ်ဆိုဒီပကကားမောင်းသူကိုသွားဖို့ပြောလိုက်ပြီးမှဖူမြက်သွေးပဲလှည့်ပြီးပြီးစခိုးပြေးသွားပြီဟ။ဘာ?ဖူမြက်သွေးရဲ့ဘာဆိုတဲ့အတန်ကကားထဲမှာပိတ်တင်ထက်သွားတယ်။ဒီပမျက်မှောင်ကုပ်ပြီးပြင်းထန်ရှိုက်လိုက်တယ်။မင်းမလင်ရချင်လား?ငါခိုးပေးမယ်။ဟာ?ကာသမားကဒီပတို့အတီမို့ဘာမှကိစ္စကြီးနိုင်မည်မဟုတ်အကိုခိုးလိုက်ရမလားဒီပကားမောင်းသူကိုလှည့်ပြောတော့ဖူမြက်သွေးကကြောက်ကြောက်လန့်လန့်နဲ့ကားထဲကဆင်းဖို့လုံနေတယ်ဒီပလည်းကားထဲကဆင်းလိုက်ပြီးသူ့မကိုအထဲမှာပြန်ထိုင်စေလိုက်တယ်ဘေးနားမှာဝင်ထိုင်လိုက်တော့ဒီကိစ္စနှုတ်လုံးပါစေနော်တခုခုပေါက်ကြားပြီးပြန်သွားရင်မင်းကိုမင်းတငယ်ချင်းလိုငါခိုးပြင်းမယ်ဆိုတာမှတ်ထားဖူမြက်သွေးရင်တလန့်လန့်နဲ့ဘာကိုမှမပြောနိုင်ကိုကိုယုံကြည်လို့လိုက်လာတဲ့တငယ်ချင်းတယောက်ရဲ့ဘဝကိုတွေးရင်မျက်ရည်တွေသာကျလာတယ်။ဗီဇမှာချစ်သူရှိပါရဲ့။ခစ်ကိုဘာကြောင့်ခိုးသွားရတာလဲ။ခစ်တငယ်ချင်းရော။ညနေပေါ်လေးနဲ့မင်းနေတဲ့ခစ်ကို secret ကိုရှိုက်ထုတ်ရင်ဗီဇကချစ်ကံကံလှည့်ကြည့်တယ်။ဒီပားနဲ့ပြန်သွားပြီ။ခစ်ကတော့ကြောင်သွားတယ်။စကားပြောဖို့ခေါ်လာတော့ဖူဖူကခစ်ရဲ့ဘေးမှာဒီပားဆိုတဲ့လူလည်းရှိတယ်။ခနာလေးဆိုပြီးဒီပားကဖူဖူလက်ကိုဆွဲထုတ်သွားတယ်။နိုင်ဝက်လောက်ရှိပြီမို့လို့ခစ်ကတိတ်ဆိတ်သွားတဲ့သူ့ကိုမေးလိုက်ပြီးတော့ချစ်ကံကံအချင်းနဲ့ပြန်ပြေးတယ်။ခေရှင်တွေတုံလုံးလို့ဘာဆက်ပြောရမယ့်ကိုချက်ချင်းမတွေ့နိုင်။အဲ့ဒါဆိုခစ်လည်းပြန်တော့မယ်။ခစ်ခတ်တိုးတိုးလေးပြောပြီးအပြင်ကိုလှည့်ထွက်လိုက်တော့နောက်ကနေဆွဲထားတဲ့လက်ကြောင်းခစ်မျက်ဝန်းလေးပင့်ကြည့်လိုက်တယ်။ခစ်ကိုအခုထိလည်းပြောစရာရှိတယ်ဆိုတာမပြောရသေးဘူးနော်။ဟိုဟာမေးလိုက်ဒီဟာမေးလိုက်နဲ့။ဟုတ်တယ်။မင်းကိုဘာထက်မေးရမလဲ။အော်မင်္ဂလာဆောင်အတွက်ဈေးဘလောက်ကြီးတာလိုချင်လဲအဲ့ဒါလားခင်မြဝန်းလေးချင်းမြောင်းသွားပြီးရင်သီးစွာဆိုနေတဲ့ထိုးလူကိုတအံ့တော်ကြည့်မိသွားတယ်ဘာရီပြောနေတာလဲနေရာကတာမန်ကော်ဖီဆိုင်လေးမို့အရှိမလဲဧည့်သည်တွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့နေရာကနည်းနည်းချားတယ်ပြောရရင်ဒါကဆိုင်ရှင်တိသက်နားနေတဲ့နေရာမျိုးလားဒါမှမဟုတ်တိသက်ဧည့်သည်တွေအတွက်လားတော့မသိမင်းနားမလည်ဘူးလားအဲ့ဒါဆိုတဲ့ပဲပြောမယ်မင်းအမေကိုအမြင်ကက်လို့ငါမင်းကိုခိုးလာတာဟင်ခစ်ကတုံလှုပ်သွားပြီခြေလန်းတွေကအယောင်ယောင်အမှားမှနောက်ဆုတ်လိုက်တယ်ခေါင်းထဲမိုးချိန်ချလိုက်သလိုမျက်ဝန်းလှလှတွေမှာလဲချက်ချင်းမျက်ရည်တွေစိတ်အိုင်လာတယ် secret ကိုအေးဆေးစွာဖွာရှိုက်နေတဲ့သူကတော့ဘာမှမတုံလှုပ်ပဲခက်အေးအေးစိုက်ကြည့်နေတယ်ငိုမင်းတရားငိုရင်တော့ငါကအေးဆေးကြည့်နေမှာအဓိကကမင်းအမေမြထဲဝါစစ်စစ်ခုံနေရဖို့ပဲခစ်ထိုးစကားကိုဘာမှနားမလည်နိုင်တဲ့မျက်ဝန်းစုံနဲ့ငင်းငင်းငိုင်ငိုင်ကြည့်လိုက်ရင်မမေနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲမမေနဲ့တခုခုဖြစ်ရင်တော့အချားနည်းနဲ့ဖြေရှင်းလို့မရဘူးလားယင်ရှင်ပြီးအေးတဲ့မိန်းကလေးကိုဗီဇာကတော့ခက်မဲမဲစိုက်ကြည့်ကဆေးလိပ်ပြာကိုတက်လိုက်တယ်မင်းလည်းအသက်ပြေပြီးသားမိန်းကလေးငါလည်းအသက်ပြေပြီးသားဆိုတော့ငါတို့ခုတ်ပြစ်လိုက်လဲဘယ်တရားဥပဒေကမှနိုင်စားလို့မရဘူးအထူးသဖြင့်မင်းအမေရဲ့ကြီးကျယ်မှုတွေကနိုင်စားရင်တော့မင်းအပြိုပြက်မဖြစ်ဘူးဆိုတာအလုံးသိပြီမေမေလူရှိသူရှိမျက်နှာငယ်ရယုံအဆက်ကွဲယုံပဲရှိမယ်ငါတို့ကိုပြန်ခွဲလဲခခရရပြန်တောင်းမှန်မိမှာမဟုတ်ဘူးငါမမင်းကိုမချစ်တာခင်မျက်ရည်အဝိုင်းသားနဲ့သူ့ကိုမျက်နှာလေးလှမ်းပြီးကြည်ရကားခေါင်းငုံလိုက်တယ်ဒီမှာလူတွေအများကြီးရှိနေတယ်ခစ်တခုခုပြောလိုက်ရင်အားလုံးကရှင့်ကိုအပြစ်တင်ကြလိမ့်မယ်ဗီဇာကလောင်ကြီးကြည့်ပြီးဟားတိုက်ရေးလိုက်တယ်အပြစ်ကင်းစွာကြောင်တောင်လေးစိုက်ကြည့်နေတဲ့ခစ်ကိုမချစ်တာဟုတ်ပေမဲ့အပြစ်မရှိတဲ့မိန်းကလေးကိုသူ့အနိုင်မယူခြင်းသူအဲ့လိုလှုပ်လိုက်ရင်တော့သူချစ်သူပိုစိတ်ထိခိုက်ရမှာမလားဒါပေမဲ့သူ့လူသားမန်လူတယောက်သူတို့ဘဝကိုဖျက်ဆီးခဲ့တဲ့မိမကြီးကိုအနာယူဖို့ဒီတနည်းပဲရှိတယ်ဗီဇာကအခိုင်အမာဆုံးဖြတ်ထားတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေနဲ့မလို့ဥဥထွေထွေလေးအတန်တိုးတိုးနဲ့ပြောနေတဲ့ခစ်ကိုမျက်မှောင်ကြုံကြည့်လိုက်တယ်ဒီကလူတွေကငါနဲ့မသိတဲ့လူခက်ရှားရှားရင်မင်းကိုနောက်3ရက်နေပြန်ပို့ပေးမှာမလို့အေးဆေးလိုက်ခဲ့ခစ်လက်ကိုသူကလှမ်းဆွဲလိုက်တယ်ကြောက်လွန်းလို့မျက်ရည်လေးတွေနဲ့မော့ကြည့်လိုက်တယ်ခစ်တောင်းမှန်ပါတယ်မေမေကခစ်ကိုဆူလိုက်မယ်အဲ့ဒါမင်းကိစ္စလေခစ်လက်ကိုအတင်းခါချလိုက်တယ်သူကစောင့်ဆွဲပစ်တာကြောင့်ခစ်ကတော့ပါသွားရတယ်ခလန်းလန်းကလူတွေကြည့်ပြီးခစ်အော်ဖို့လှည့်လိုက်ပေမယ်သူရဲ့ကြည်ဆူးဆူးတွေကြောင့်ငကိုရဲကကြောက်တက်တဲ့ခစ်မျက်ရည်လေးတွေနဲ့ငြိမ်ချသွားရတယ်အော်ဖို့အထိခစ်မှာလုံလောက်တဲ့အင်အားတွေမရှိဒါပေမဲ့ခစ်သူပြောသလိုမလိုက်ရောနိုင်၍လက်ကိုစောင့်ဆွဲချလိုက်တာခြာကနေလှည့်ပြေးသွားခဲ့တယ်ခစ်ကိုကဲပါအောင်ခတ်တိုးတိုးအော်ရင်လူကြားတဲ့ပြေးထွက်သွားတဲ့ခစ်ကိုဗီဇာနာကျင်စွာစိုက်ကြည့်ရင်မျက်ဝန်းတို့ချက်ချင်းအေးဆက်သွားတယ်
တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူဖြစ်နေတာတော့မင်းကအခုထိတမီးလေးကိုလိုက်ချုပ်ချင်နေတော့လွတ်လပ်ရာရွေးချယ်လိုက်တာဖြစ်မှာပေါ့ဦးလေးပြေအောင်ကတမီးလေးဘက်ကမမမမဲရက်တည်တယ်ငငယ်လေးတွေကဟိုလူနဲ့မစော်ရဘူးဒီလူနဲ့မျောရဘူးဆိုရင်တားမြစ်ချက်တွေကြောင့်ခေတ်ကအထီးကျန်ဆန်ဆန်ကြီးပြင်းလာရတယ်။ကျောင်းနေရွေးမှလည်းတည်တံ့နေထိုင်ဖို့စနီးတွေရဲ့မှားကြချက်တို့ကရှိခဲ့ပြန်တယ်။ဒီအခြေအနေကြောင့
အဲ့ဒီတုန်းကဒေါ်မြထေဝါရဲ့ခက်ဆူဆူအမိတ်တစ်ချက်ကကိုပေါင်းစိတ်ခွာတယ်ခိခိကတော့မျက်နှာညှိုးကြသွားတယ်ဒေါ်မြထေဝါကခက်တင်တင်ထဖြစ်တဲ့ဦးလီပြန်ကိုမျက်နှာတင်တင်နဲ့စိုက်ကြည့်လိုက်တယ်တစ်ချိန်လုံးလေးတန်မာဘူးတဲ့ခင်မုန်းကဘလို့တော့လေးတန်မာလိုက်တာလဲဒေါ်မြထေဝါကမျက်မှောင်ကြီးကုတ်ကဆူဆူဝါဝါစိုက်ကြည့်ပြီးဆိုဖာပေါ်မှာစက္ကနေဆိုထရက်လိုက်တယ်အခုသမီးလေးပြောင်နေတဲ့အကြောင်းပြချက်ကကျမကြောင့်လားဦးလီပြန်တိတ်ဆိတ်သွားတယ်မျက်နှာကအလိုမကျရိတ်တွေအုပ်ပြီးစိုးရိမ်စွာမျက်မှောင်ကုတ်သွားပြီးလက်ပတ်နာရီကိုတစ်ချက်ငုံကြည့်လိုက်တယ်ညနေနေဝေးချိန်ကျော်ပြီးမှကျွတ်သက်ကသူ့လဲထရက်လိုက်တယ်ဒေါ်မြထေဝါကသမီးလေးပြန်မလာသေးတာကိုခေါင်းထဲပြန်ထည့်လိုက်ပြီးတပြင်းခက်ဖွားဖွားလေးချလိုက်တယ်ပေါင်းတင်နဲ့အပေါင်းတင်ရဲလို့တိတိကျကျမရှိတော့ဘသူ့ကိုဆက်သွယ်ပြီးမေးရမှန်းလည်းမသိနောက်ဆုံးမှာတော့အတန်းချင်းတူကြောင်းချင်းတူတဲ့နှစ်အိမ်ကျော်ကစီးစီကိုသတိရသွားတယ်။ဦးလီပြေအောင်ကသူ့အစ်တွေကိုဖုံးဆက်နေတယ်။ဒါကြောင့်ဒေါ်မြထေဝါကမျက်နှာထားနဲ့သူ့ဘာသာထွက်လာခဲ့တယ်။အိမ်နဲ့ကြောင်ကျူရှင်တဲ့အိမ်ကိုသာသွားလာတတ်တဲ့သမီးကအချိန်လွန်နေတဲ့အထိပြန်မလာသေးတော့ရင်းနေဗလောင်းဆူနေခဲ့တယ်။လက်မောင်းလေးနှစ်ဖက်ကိုဖိညစ်ပြီးမျက်နှာချင်းဆိုင်ကြည့်တယ်။အေးဆေးမနေရင်တကိုယ်လုံးကျိုးတုပ်ထားလိုက်မယ်။စောနာတွေကယုံလိုက်ထပြေးလိုက်လုံနေတဲ့အလုံးအခုထိသူ့မှာဖမ်းရလိုက်ဟောက်ရလိုက်နဲ့အေးဆေးကိုမနေရသူစိတ်လိုလိုက်ရမှန်လိုက်တော့သူမှာကုတ်ကုတ်လေးဖြစ်သွားတယ်ပြတင်းဝါမှာလာရက်ပြီးနက်စီကိုဖုံးခေါ်နေရကခစ်ကမျက်ထောင်နေနဲ့တစ်ချက်စူးကြည့်တယ်လက်ချောင်းချင်းစုပ်နေပြီးကြောက်ရွံ့လေးလာငြိမ်သက်နေပြီးတအီးရှိုင်ငုံနေတယ်ဒါကသူ့တော်အိမ်ဖြစ်ပြီးသူမအိမ်နဲ့လည်းဝေးတယ်ဆိုင်ကယ်တော်နှစ်နာရီလောက်မောင်းလာခဲ့ရတာကြောင့်သူအေးအေးဆေးဆေးလှဲခြင်းပေမဲ့ဒီမိန်းကလေးကြောင့်အေးဆေးမနေရဟယ်လိုအမဂျူလီယာအဆင်ပြေလားအကိုဗီဇလားဟုတ်ပါတယ်ဗျာဩဂျူလီယာကဘာမှစိုးရိမ်စရာမရှိတော့ပေမဲ့အရင်အကိုနာမည်ခေါ်ရလေးတော့ရှိတယ်ကျန်တော့အဆင်ပြေပါတယ်လောလောဆယ်ဆေးရုံမှာပဲထားစီခြင်းနဲ့နက်စကာသူ့တော်ရဲ့အသည့်ဖြစ်လို့ငွေအားထက်လူအားကပိုအားကိုးလို့ရတယ်အရင်အနီးသိမ့်မရှိပေမဲ့အရင်လည်းမစိမ့်သက်သူဖုန်းထဲကဂျူလီယာရဲ့အသံတက်တယ်လေးကိုကြားနေရတယ်။ရှင်နဲ့ဆွေးမြေ့လွမ်းဆုံငေးမောပြီးဖုန်းချလိုက်တယ်။ဂျူလီယာနဲ့သူရဲ့ချစ်သူတက်တန်တစ်နှစ်ပြည့်တဲ့နေ့မှာသူစီကားငားလာကြတယ်။ဖေဖေနဲ့မေမေဂျူလီယာတို့ကားမောက်ခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီမတိုင်ခင်နာရီပိုင်းမှာဒေါ်မြထေဝါကသူ့ကိုဆိုင်လေးနဲ့ရောက်လာခဲ့ကပြဿနာတက်ကြတယ်လို့မြင်သူတွေကသူ့ကိုပြောပြခဲ့ကြတယ်။ကားမောက်တယ်ဆိုတာကလည်းဒီတိုင်ကြီးအန်နီရဲ့ကြားရောက်လာတာမဟုတ်ပဲဒေါ်မြထေဝါကိုယ်တိုင်ဖန်တီးခဲ့တဲ့အန်နီရဲ့ဖြစ်တယ်။ဗီဇာကတော့မျက်ရည်တွေဝဲလာပြီးနာကျင်စွာမဲလိုက်တယ်။သူကရင်ပေါ်ကငြိမ်သက်နေတဲ့ခစ်စီကိုကြည့်ပြီးမင်းအမေပူလောင်နေလောက်တယ်မလား။ဟင်။ငါမင်းကိုဘာမှမလုပ်ဘူးစိတ်ချ။ငါမှအသက်လောက်ချစ်ရတဲ့ချစ်သူရှိတာမင်းသိမှာပါ။ခင်မြဝန်းဝိုင်းလေးနဲ့ကောင်းတောင်ကြည့်ရင်ဟုတ်သိပါရဲ။ရှင်ရှင်အေးအေးလေးပြန်ဖြေတယ်။ဖြူစင်လုံးနဲ့ခစ်ရဲ့မျက်နှာလေးကိုသူ့အကြာကြီးစိုက်ကြည့်ပြီးဂိယူနာတက်လိုက်မိမလို့ငိုင်းသွားပြီးမှသွေးတွေရှမ်းနေတဲ့မိဘမျက်နှာကိုမြင်လာတိုင်းရှင်နဲ့ဆက်ဆက်ခါခါနာကျင်သွားတယ်။ဗီဇာခက်တိတိမဲ့ပြီးရှေ့ကိုထွက်သွားတယ်။ဘာမှမပြောရဲထွက်သွားတဲ့ကြောပြင်ကိုခစ်ကအကြကြီးငေးမိပြီးဖဖေနဲ့မေမေဘလောက်စိတ်ပူနေမလဲဆိုတာတွေးမိရင်ရှင်တွေပူလာခဲ့တယ်။ဒါပေမဲ့စိတ်ငြိမ်တဲ့နေရာက၆ကက်လုံးနေတယ်။အိမ်ရဲ့ဘေးမှာအိုမေရင့်ရော်နေတဲ့အပင်ကြီးတွေအုပ်ဆိုင်ပြီးနောက်ဖက်ချမ်းမှာတော့ဝါယုံကြီးကတကြီးကြီးမြင်နေတယ်။ခင်မြဝန်းဝိုင်းလေးနဲ့ဘေးပြီးဝဲကြည့်လိုက်ပြီးထွက်ပေါက်ရှာနေမိတယ်မထင်မဲ့စရာကောင်းတဲ့နေ့တနေ့မှာခေဘဝကအမောင်ပင်လေးနဲ့နစ်မြုပ်သွားခဲ့ပြီလားခေရှိုက်ကရှိုက်ကကြိမ်ကိုရင်အင်းအားရီလျှော်နေလာပြီခန္ဓာကိုယ်ကလည်းညှို့ကြတော့မလို့ခံစားလိုက်ရတယ်မေမေစုမှာခေသိကြောက်တာပဲမတော်ဘူးဟင်အင်းမတော်ဘူးနတ်နှစ်ယောက်ကမရေတရေရှေ့မှာကပ်ပြီးဆေးခွက်ကိုတိုက်ဟန်ပြင်းနေဂျူလီယာရဲ့ခါခါတီးတီးအော်တန်ကဆေးရုံထဲမှာပဲ့တင်ထက်သွားတယ်ဂျူလီယာမျက်ရည်အလိမ့်နဲ့ပခုံးလေးနှစ်ဖက်တုံလို့အောင်ရှိုက်ခါရှိုက်ခါငုံနေတော့ nest တွေကမလုပ်ရင်ဂျူလီယာရဲ့ပြလဲလဲမျက်ဝန်းလာရင်းနဲ့မျက်နှာတစ်ပြင်လုံးထင်းဟပ်နေတဲ့နှာရံလေးကြောင့်ဘာသာကြားတယောက်လိုလှပမှုကထင်းနေတယ်ဂျူလီယာကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့စီးပွားရေးရှယ်ယာအများဆုံးသောဖခင်ကိုပိုင်ဆိုင်ထားတာကြောင့်သူမနာမည်ကြားယုံနေ
Lurai ni ni garo shengong jare. Akule nest diga. Nyanali ring hedo jare. We go yellow tone chuliaga. Ludi shenja, namele jire. Nadakuga. Pizza go yawe, tichiare, makely ni neva. Online to quema, oh, de de name jire. I know ba so bile, tapone, doye tamu, shija dire. Tariga, longere lari nauka piebo. Akuro alo momaji yere makeliga. Luranka yuna tade chigo cani yare. Gatai mune etu. A tate goba, some show yung bamaka. Tumaye tewa canalari, chilani goba, some show layare. Kango kabimian tikai mitaraja. The chetacha sipo tamule shinine. The chainunga luraye chicken pia maliga. A kuro lurai no piaga, the nasaway scaloni ne niabi. Retreated me dasun and some ziguimia. A tangaro. Tumaga, tumaye ain't drillu. Tamamaho, a yin ni song not a song to une, then the chin sign the duino, say papi, or hang what you eat a day. Tilo trisom jinga, to my ugang will bobby tigai si raja, a duidi will tinkle mezza tigai si raja. Nestro will sit a ching will let you be, see I won't see will be the jarry. The hing hing shang will need a juliaga, mohain nabas or ape your dagger. Subway will be chalare, tamim you began jaw, keep a conly but don't that worry. A landed Jamianali Mojiro. Tuna cantaga silly go pishot or shying, sa. Capia cayenye. Kebai temale a tanzo mini be me. A may pianjinira mo salo lemuina. He eh, Kim Sajimu. Kiko pianguin bivano. Pude pound ere la towny riga low tilare. Bizagaro nakango dindin sleep young libi. Selling widogo. Ki and nina boma hugane moto lady. And we lady got nakaune katanjan do windaro. Kitchaso than Liri Polari. Tago pizaga and heji libi. Mingo pianpo maba. Naga, Shunyan and may my atuitago. Anama tire are three yellow meeting lula. News Emma. Shunyan sent an escarija. Kim yay liri itaji tamiaro. The e piosinar and yay diga. Pizago genesso and meji. Nay chure may mariso. Pizaga de yuna. Okay. Miss Sargent's am Sargenty. Minty, a count la lane, tebby memetine, blasting a baby, milk be me. To beauty up, you'll be tatradore. Kegaro, near ye, listen, and it's an yippee. Subway will my pians any day to me, you'd show good ye. Shinde male, like any day. Mimiga, mana lady, the loo, seagally, dinsetty. But do name up about them a look kindage. Pumia to any may put iari. To be ambo be me so in now. Kiko, mimiga, balloon ye male. Kit really usually pity. Lolo, dreary go subjetara. Mimi and Yena will me be a deity to sister doing larry. Kikaro shunga shaye. Do bomb meeting on my needy. Kipari miam gonga look at me limity. Oh, Matamigo Milo sent him she a ganga. Yayasa let her quaint down eh? Let her die in hee jirega, kakati the trouble larry at there. Lujiri comes at Honda, Ulibi Angaro. The me pitu kiligo miarega, bama go same ways are the loop of papa pituare. A tere nini on Kazaya be me. Tomiate wine nenetaga to chama mayotabe. Purang majoni dide. Ulibi angaro. Sendide go yendi catares garrita. A puny yotani de. Nyae. The de chale senatiba o. Minkaliga the zinio jadi on it in yada pituagera. Tago lunga liga down when jizo down so nirago. Nyaga luck and be the nelu. Torido tene. When I at the Pipio's Gaja, Ulibi Angale, talk and the look of Yene. Tavi made Tomiate Wagaro, oh, when I'm a theatre in Yazibe. A day shaker, a cooting Yasi go chowlandido. Paloma, Lemakan or Mantido, Pizaga, Thurto, Lago Sega, Tayete. A tail and a libe, Matu the Lu, Matan the Lu, Sajini, Tomiate Wau, Casusu Gilade. Tasso Genoa, Luzogo no Mateno Bubo. Dawan ya, Dawan Jubede. Kamyaga, a long mantani. Tolly, Genorupiame. Ha, mimma yang lazila. Tu wo di lu piola me me so di pita pizaga. Hongane pion lide. Joga luta the mago dunyo bi casa pia mala. Domia tewa miena quacane pietuare. Kit the chelum cocoli nibima. Migging wo di lido toda pica, nakale subdinuare. Mimigo jampiabu malo babu. A good bomb to busu the lu. Kikale shing will never touch a mabu. Danya da piatuare la so we may. Kito Bama sonte many kera machilo, Bama mepipo, Piamaro. K ye ye li piola be making pago zero. The town in a tumao zini shari. Kishene lamia be the pinni kutabi. Luziri etare gani, miazon pietra lagri. Tuma canetti,
Bizar sore luye, Kasusu cut all tango tani yare. Tazam kika nali baby, Gango penya yaye, the hin tingo nidore. Letarin yatare saligo piago te telide. Mizan in a gooshini de piariga ticket to abi me. Miga te romati dewe, and weary de lily tenide. Tipaga and weary go tibi. Matime ye yemo tawnide. Mondo nide minago tari sechi midore. Sawebo martin hare saligo go yubi, salig de lay tolide. Eri now, tipaga ti yema. Minga erica maligo tanani rala. Pa, yema go gine. Quacko quackane chapiride. Any lego swede ye. Tipago matin meta. Chutte tibi. Nara ngami wari bo makauna located to dao. Pakisa tanaya male. Taso lipia lona. Chico tari yema wat pibi pi chotama. A jeco tate lide. Pizaga, matum dati chicken gan need happy me. Mink lady apo yumare same euro machine. To teach it a meekly but arts in our day. Tabby me, to say I knew no soli daga, to a myate wave pity. A yata pit down in a pizzao, debaga tamishochino, to let selling go to you without like day. To nyaga pizza a dre, a jet loan so doubt a sleep yes on yave pity. A dancing needle, a shoe shoe tane winla jari, a damn I see a maga or meyalti. To nea to win time tabby, a canis garden we piane soon yan laze maro. Mingle dio siga kao utengu, kika nikaswa jala yaro. Sally poo winware. Hey, tija lula. Bizaga, a campiana maga. Oh, how barisu. Nga kondagarin, siamasi quidae. Siamma chinchin pionida, tija jagera. Naru canego tuga piana mare. Say lo shabwe etenuga. Pioshin nebong yare. Kikaro bobbing kainari lali riga don't do ye pilare. Shine male suta lare. Tuga balu a campiana male. Kitchen at a lele, Taylan Tao Yon Lari. See a mine no certain Jaromas garden who pit out doggery. Majava. Tonjo Pound me yon ne, Napia yon, shed in you would do with Harry Pizaga. See a mine pina ma when you shin yer lari. Kitchen name are a plan sudari. Susha cut an a pizai a jisu riga. Kissing my shinny ramo. Come back and yell all it tie. Lack up bobbing away people name meeting. The town long ye came pity. Through Lulu Lala Talkin Joso Nijare Duriga, Kika Lulu Alo Niba Pite. Taru the Mirule, a tutele Mason Biro, no? Bizaga Saleto, Show ye to me late homobi, Wesasi Mustai Epi, Yajajin of Tustango, Net the Atu Kore Duriga, she, Siamas Kami Masome, Lako Oba Danine, Bizago Joso Jari, Bacombo Pitalu Litari Zobo Ego Pilgari, Kong Lucigo Bizaga Shalagere. Kye pibe pirin bawa tansi gu pinide. Kye ne piangane don lobi. Shurin chinzi di ti jing de doare. Mene nga zang. Think ma bao jadi lu. Nga kan piang lara. Oh. Kache jay biol lai do. Shine ma sugane ang doare. Chi ma gami lam gami. Nye wun li ba pia doare. Ba ma bian biol gwen le ma ta yu. Sia ma si ga saka den lu tra lare. Tu gu mo rao ma ji ye share kiko. Na kan sang liye biong ji bi. Sa o to lai de. Nye yi ni ni li ke. The momo mianarine, Siamma satinari guda nasa ne mide. Kisa japo, sawe wan shi tai lai bime, Menethian down the pogo, in a long long machine. Beijing got tiny yare to nega nene ma sema be. Pepe name me ru, biobiabole, kima tati machine. A damn young bosso ina, Kate red dampia telluri. Niale dam miala, Bido, Mimigale, tu ye my u yes and muja, Kiko saka kangama bio. Kate dreary ne saji wo sema bido. ခေရဲ့အချင်းကပူအိုင်လုံးနာရို့အတွေးနှစ်တာရို့ဆိုရင်ရေချိုးတတ်တယ်။ဒါကြောင့်ခေရေချိုးကန်းလေးကိုဝင်လိုက်တယ်။ရှေးတဲ့ခန္ဓာကိုယ်လေးအထားရာကြောင့်အတွေးတွေကပူအိုင်နေစေ။ခေကြောက်တဲ့စိတ်ကြောင့်မျက်ရည်တွေကပြစ်သိပ်လာတယ်။အတန်းချိန်မစားခင်ကန်တင်ထိုင်နေကြတဲ့လူတွေကခင်နဲ့ဖူးမြက်သွေးတို့ကတဝိုင်းတီးတန့်ထိုင်နေ။မာစရာရှိရာတွေမှာပြီးတဲ့ဆိုဖုန်းသုံးလိုက်စကားပြောလိုက်နေစားတောင်
ไอ้กูไม่ตอบพี่ด้วยไปไหนไปมวยนี่ยากาอะไรสู้งาขันเปียงยามละชาบามละ
นิงาซาตลอดตัวเสียมากกว่าลักขันมาบลาทวีเมย์มีรุ่นเดียวเดียวทายนี่อะไรมาเปลี่ยนมูลาเฮ้ซีสก้าส่งนี่รู้เปลี่ยนเองเนี่ยสูสีสีพี่ยังเลี้ยงหูแต่ยังยังวุ่นเส้นทางเลยซีก้าคงกูสวยบีวินทายไล่เด็กขึ้นยัดดาวนี่ขับไปไอ้กูงงดาวนี่ผู้อารมณ์ขึ้นมาดูมีอะไรประตูกูมาสู้เลยกูกูย้อนหน้าเดบิสก้าเบียวเลยชูเลยเส้นเลยละเส้นเลยละรู้แรงกับผู้กูชิคเคนด้วยดารามาเส้นเขากล่าวอารมณ์มโห มีวารีสก้าวบุกเข้ามาทันทายไปลูกเจ้าเด็กเทเลปารีโซโซงาโรซาโกเวอายุสั้นเด็ดสก้าเบียวมีเอ็ดลูกูฮากูติดจีนี่ลายยากันนี่พ่อแม่ลารีพ่อผู้การเขตตัวยืนนิ่งลูกว่าสีสุเรลูกาเอ็นนิจิสโซเวเมตติเมโยสีกาซาโตเรยูยูตาตานี่เด็ดประตูปอมามาอยู่มาทาวตุซาโตราโรปิซาโกมามีทวีเมตุลิมาเฮเจบงูเลปิซาโกมามีวะ ลูรันตุอาตาจันเนตุพิเดสุราที่ลูกชายริกาตัดเตปิเดสีเนปูบูรูบารีพยอนิเมมติขึ้นการอัดดีรีเนอายุนิโกฮอลุสิยาวไลที่ลุสิยาวไลเนจ้าจิงไงนี่เดขณะจามาพูบูกาและตูลาบีจ้าวเจงนี่เนบีตัวจ้าเมลีฮาวลาขึ้นการอัดดีกะไลบีไอเทก้าเป็นเสียงอุทาวไลเดจ้าวเนวิญญาโรมาตีไลเชยูริชินจีเรติสิงกันเนจินดงาเชลันิกาโตยีนี่เด เขตเจนในเขาเลยงงเวลาไปโจยเอาหนีเด็กตัวก็พ่อเองก็เลี้ยงเขาหนีเด็กเลี้ยงสอนหนีเด็กยันหน้ากูรู้มั้ยจีเอ๋ไปเรียนคงมาหรอซีชีเด็กซีก็คิดกูจะยินดีสกับพี่เมย์คิดการรอไม่จำต้องมาพ่อยสบายแต่กูทายงูจะคู่สีโม่คิดการรอคงก็ขั้วกว่าเลยสวยทันเลยไปไม่จ้าทายงูในแต่มันจะเล่นปุ๊บสวยแต่เนื้อตัวตัวไปเปลี่ยนก็ตัวเลยเปลี่ยนเสื้อผูกกูเลยจ้าเลยเสียมาเว้ยงาปังบ่ทายเจน่ะที่ได้เอซีทายมั้ยล่ะคิดตัวตัวเลย สั่งลิบุเองก็ยูยูลิเปลี่ยนทางไล่เดทากูจีนี่เรศีก็ขึ้นหน้าเมลูพิษสุดแรงของไล่เดงานนี้เลมล่ะสีแลมีโรพิซาก็ชิคเก้นก็สุสัยจีไล่เดแชมลูเรศีก็เชี่ยกูเปลี่ยนเลยตัวเลยเชนเนโรมาเก้าพาลูเลสโรพิซาเอเชี่ยกูติเนปิดามัววะเขียนละดุยตรงตรงเนเบสาอุดุยเท่านี้เลยมาจากเห็นแต่ใจสารมีทีละเส้นสามวิเวพีบีลีลาเอขยิ่งทอยาเมลูจูดีทาร์เลยทากูขึ้นเอาอยู่บี คือการสาบให้เราเด้ที่เชิงโทรคือยี่กูเตจ้าบ้างเนี่ยไหมกูจะเนี่ยกูเตจกูเลยเปียงมีไรเด้เสียมาเวลาเราอารมณ์ใจดูท่าบีนู้เสียใจเลยสิ่งก็แค่หน้าพี่แกบีละเมาอีเลยกูเลี้ยงอยู่ในแลนด์ทูที่ไรเด้เฮ้เจ้าหน้าเจ้าดูใจเลยแค่เลี้ยงใจไรเด้สิ่งก็เปียงเนี่ยงานเนี่ยดูเปียงไหมเลยเฮ้ใช่ป่ะเลยตัวมาการมีวุ้นเลยวันสับปีเขาหน้าเย็นเนี่ยโหแค่กับพี่ลาจูมาเดี๋ยวเขาบ้าบี เอราสุตัวเราไม่เนาะผู้บุกเลยขั้นแรงงานนี่เล็บยันนู้เสียตัวเลยจ้าวเชี่ยมาขยุยอยู่เลยยศเอาหนีเลยอารมณ์เฉียวเฉียวทัดทวีน่าจ้าวงาได้สิสว่าจะยิ่งเขยเลยขึ้นการรอพี่พี่กูสั่งยินเล็บหน้าอีเลี้ยกูจีมีบีแต่เปลี่ยนชามีเลยพี่พี่ตีจ้าวเบี้ยวละลาจูเมย์เลยขึ้นการสวยชิชิเนี่ยเสียสาวหนีเลยเลยไอ้กูเล่นเอาเปลี่ยนกายมีขัดดีดีเนี่ยน่าเยาว์ลาเรียพี่จ้าวขึ้นการรอเนบุเนจิงน้องจะตีท่าลาเลยงานนี้ไรเขยเ
Garzi Toya Lari. Garman de Pibi Jalaro. Kishin Nikona Tata Dwasi, Pibi Menaligo Mielayare. Bizam Yakome Majirigo, don't you be. Nakango, don't you be like be. Kelago Sega, Shemanati Galide. Here, me, Shin look. Pibi Gaboga, Toda Menane Sinatro. Kikale, don't you like day. Bizagaro, a ding you only the Kilago Pinyabi. Ba ego, lapuan and yelido. Nakali sutolare. To Nakali go bizaga nambia lide. A ding yoni raga. Kit landaja minta dware. Ulibi only and are they me chilani don't worry. Bizagaro. Nakan song a pumbiabi letter dware. Ulibi on todaja. Cutting in jay bizago lanswebi me me lai. Yena ye ye line jangay de ki. Calling on be nyayi de jow. And yeni we watare. Ta tutami and ayu dware sura kit gong on thee. Tuaki shed a yak on the carigo, petuating bong yare. Keep a pig or a momaji. Nakan liga, Jinsepu to the other minali let to any. Kigaro, a tante shango name me. Julia Kanshima, Bizagaro a tadi yeti nide. Nespion be twelaro, wait a lari nyayirigo. Bizam yetan kaye pongue lite. A pin cotati and cotalo yare no. Siawinga quintuare. Bizap your daughter in yellow nanadu tapa dare. Nesco Mio Gina in Yellow Nepia sighting it.
Tajang Neska Nini Chai Pion Bialibi, a tega pizang lay like day, Julia go to Chajibi, Tubago Bian Leziga, Dikane Mawe Nida Javi Soro, Ligongli than Luma, Nabi, Bawinjinele Titu Bilai Bao, Hoama, Jizuba, Pizaga or Tetra Lansanza, Yelongo Lamanga Inisane Putobi, a tego in I Arai Chilanjane Wingay like day. ဝိုင်းဆက်ဆက်မျက်လုံးလေးရှိရဲလိုက်တော့ညနာဝိုင်းလေးကသူ့ကိုပင်းကြည့်ပြီးနှကန်းလေးတွေဆူတင်းလိုက်တယ်။ပီဇာဂျူလီယာရဲ့လက်မောင်းလေးကိုဖောက်ဖွာလေးဆွဲထုတ်လိုက်တယ်။ဂျူလီယာကထိုင်ရလေးမှာသူ့ကိုမျက်မှောင်ကုန်ကြည့်တယ်။ပြီးတော့အခန်းဝါကနတ်စီကိုခတ်ဝဲဝဲလေးလှမ်းကြည့်တယ်။ဘာတူလဲ။နတ်စ်ကခတ်တိုးတိုးလေးမေးတဲ့ဂျူလီယာကိုပြုံးကြည့်ပြီးအဲကောင်လေးကဂျူလီယာကိုအပြင
nhiên soạn nè lại đây. Julia nhảy lông lên biểu chế tòa bì. Tụ gụt đàn đồ chí nghe chí nì rô. Nesca rộng lại đưa tìm nhất nà lùi bì yà. Julia Nespa lê bì. Nhất nà yê yê lì nè. Nhất tàu xì chí nè bốc khai lô yên. Hế? Tụ Julia gụ là nà nè. Chó mò mù rì nè. Chó chân nà chó nì rì bì xa gụ. Julia gà bìng đông đông khô chì bì xa bìng lì bìng nè. Bì xa gà rò Julia gụ tên yà xoà thuy bùi lại đây. Thì lù mà phai yà ra. Bạn này hết nào cha nì bì lê mì tì. Bì xa mẹ yì mẹ huế là bì. Tụ mà bà không lê gụ bà phì nè lại đây. Julia gà rò. Tụ gụ tì xinh đi ọc đánh đà sát sàn nì đây. Thu khán giá chạc gà. Khán giá bù rè tù đánh đà nà chân mù gụ tì xì đây. Bì xa tụ mà gụ huy chê bò kì hữu tì xài tiền lại đây. Nes gà rò tụ gụ bìng chì nì đây. Bì xa xì yung gà nè gà nì thua là gà lại đô. Tụ mà tì phì phì nè. Kháu xì lù mà kai tụ xin lỗi tụ má của tôi chân này tôi lùi ra bà bị xin em mà rồi giờ xin mua nên nãy mua rồi cả thằng tôi này đấy thì giờ thấy nhà nào mà ấy bị mình nãy số lấy số số thay à đấy ta chẳng chém mà ấy chú cha lại được cái cô phải u lì bị ông à cho gì tuyên bố trên tay tôi nãy cháu khi sử dụng của là cái lại đấy phải bị cái này khi xin bị bà ấy sửa cô làm mà này đang yếu yếu lên này thật sự biểu là chân thật đấy khi gặp phải bị này mình mới có số yên phải bị cô biểu yếu số yên đó mình mới gọi là chỉ chân nào mà sống ấy. U lì bia ông à, lát cô tới cha lì cảnh suy bị xia ông xe gù khó ghê đấy. Xia ông này u lì bia ông à ngày bằng chỉ bỏ đi phía đấy. Hả, xia thằng mà, cô chỉ thằng mi lì gù tiếng khó làm gì mi la. Xe thô xe tàu chào đấy khi khi chàng à, ý xe ông mà tự đủ mà xí. Khi cả rồi miết nà lì gù ngon thà lại đấy. Xia ông cả rồi miết mèn gù bên lại yên. Nị cao yên nó, khi lì gù xem thô bàn này rồi. Biếng bì không mà quên thay lại đấy. Khi cả rồi xong mềm mềm miết nà lì nè. Hậu đề u lì yên, phê phê gà á nì xì bê thô khai nì ra. Nhân nà lì chào chá nì đi. Nhà tuyên hào bàn nè khí cô, u lì bì ông gà lê chì bì. Tạm mì gà, cho xì tuyên bộ lô nì ra làm lô u lạ. Khí gà rô kháu ngay xài chá đoà rì. Thì yê tuyên gà khí tuyệt kê bì mẹ nì. Bì xa yê ạ tiên yê mù rì gù. Bà lô xào xá yàm lê xin xá yà khát đà gà đàm yô. Xà mì bê tuyên xá chì yà rà đàm yô phải phải em nhớ đã có mình nhớ sáng chơi vì khi cả rồi bà má mới biểu về lắc hàng lại đây. Xia ông ngã thua gì ở bên bên này lúc giờ này rồi. Khi cả rồi xin đồng bán đồng phe lại đây. Phải phải là có chân này ông sốc cái lại bị. Nhớ vốn sống của mấy phe lại giờ đây. Xe thô bị ra này. Khi em bỏ ra chắc chắn xin thà rồi nhảy lì lì cả quay quay này biết sáng này đây. Là có lập hàm mô lì này bất tạp bị. Ngô mẹ mẹ nhớ nà lì này. Xia ông ngã chế giúp đỡ cả số bị nào. Phải phải này đủ bình của thoát lạ cái lại đây. Xe ông xe mà. Huy chê gù trông bì, xa gàr bèo bèo nè tàm nhàn thè wà là rì chò bìng gù mì là yà rò, khì khà lì mè tòa rì. Mà nè ạ trò ạ trà bù xin tà rì mù chìn là rì. Bè bì lạc gù khà tì nì lì sâu gàm bì, gà xì gù gò gò lì xào là gì rì. Thà gù rò, ù lì bì ảm gà mì yì mì. Mà nè ngông thà ngà, mì bà nà bà yè phiêu xì nè bèo nì vì xà nì rì tàp bòng lì gù chì bì tàp nhìn chà lại đì. Mì mì gà mà nà chì dù bì bì, tù rì bò bà bì dù lò khè rà lì. Khi cả rồi sinh ra những cáo cháu đó luôn. Tại bình lý cháu cháu lâu nữa đấy. Bà rì sắp hiện mà lấy. Anh nhu chí đêm nhận lâu nâng đời của bình lý miệng là bì. Khi xin nế mà lấy lòng chuẩn nữa đấy. Bà lô phía sinh ra mê. Sinh ra dùng mặt bà khi cả rồi bà mà mất đời này gây. Mà nè ạ trò. Khi á mùi nế mì đấy. Tế chỗ lì bà rì ngay nế ra lấy. Phụ mẹ tuy gà. Sa chí thầm mê nế. Yên sĩ ý nhì lấy xì lì của vụ thà bì. Sa ụt chú của yên huế khi được cô lông trông như toa mi, xem bác cô phi gà nhà lông lên mấy lại đấy. Bố cô gà lại hả? Khi lên trả tiền vậy ta nè. Cháu nguyên chị ấy sau này mà nay yêu ta sáu biểu bố nhà lại trả đấy. Bé bị chú này mà rồi, khi cô quay chị bị tiêu biểu này trả đấy.
Dagoro, Kigan Yessi Gazadumaho, Tibo Mopo, Pubugam Nigabe, Jambian, we can gang be melee, Gamagama, Jamjin do Dorole, Kanjing Amadu, Kika Pubu Jambian Lara Tiriso, Miawole Sule Dau Padari, Scabio Gangone, Totan Yeni Mijari, Minne Bailao Jamaro, Pubuga Titiago Leno saying, Drubaga Maye Jinni and Makely to Sugu three Tami Dari. Todo met out Pedia Cabby, Kick up Yan Lay Lady. Pubuga Kiluro, Tikamu Anerayo, Sigale Satajang, Pioni de Mianati Dabi, the Pinshi Swissan Lady. Tajang Kicka, Pubu, Miawan Wiley, Moji Lady. Papilule, Lady Yane, Kadudo Balare, a Tempian Danriga, Kinare, Mapi, Dowin Larry. Tubo, Lina Lapura, Pioyan, the Kula Mabo. Oh, Kinalonali, Longjan Subu Dari. Kaune male tububi, Yawuni gale piawi dore. Kim yenali yebi, Quakane pitwasi. Tuna mego pizaga lankoro. Shindong bedong line countout gilado. But then garem yawuni ga kissy o soup only day. Two young lashine, Tongjo young palmi o tan bibia dre with tari. In ye coutari let a pago tambi, kiko we yam piani day. Two young pepio nakani gale, don't lonely day. A canduro, a two dayao. Eh? Kitty Valapiari, Ikebi, Jolly Dumpty in the Ari, Lali. Lego Pines Obey Nikaino, Kiyong Yong Mamma and Yonka Lido, Kago Pinyaga, Lego Pian Sangai, Manella Yamla, Kim Yong Yerova, Palo Le Soro, Jimia Saga, Kissima Pide, Pizagaro, Matidi Mianane, Kilago Sekai, Jane Wilido, Najoga Pupulu, Mintani, Giri, Yaswa Kajangiri, Sa Ugo Kachiki like this. The Pinchay and Naka Wingere. Kukamia Mibari, Tote Mu Awan Yabi. A coole, Bilam Kayamu to cook Tatula be tene. Luraya Timmy and the Girigo. Siga Mongoko Domian be ma. Wingere. Pupule Lipa Winare. A shoe when the Azabi may. Tomingle Osugaro, a cooty din time yoga zangese. A shed a quam motaye. Secret Pashaika. Pizaga di bao sagasari. Nazi a guenire tanza. Di bajin ne maromaka. Me nazi mugu nana lady. Tabi megua. Kick out kego yu yu ee lee. A kuso in Julia lay. A jinta and yaji simbi nibi. Bizagara miamang goji ne swigane di bago ji lady. Dibaga gojima samana biore lum tinsi jinwe. Mahopuga. Masolura alum hopu. Minga a yingaso yen and kanam hopu. Dugu jangane bama womasina. Bizaga miamang go say hakane pion lady. Toda Dowla Nidi Miawoniga Sule Nidi. Nga Kulu Jang Satanidaga. Julia Jang Sura Minti Bari. A gay nga nama Julia da machine, Dijari. Nga Luchin Babuago, when yap yama. Dibaga ha Lurama Pionai. Swimmy Najinidi Pisam Yanago. Duga Pinta Shayuji like day. Say show the room Yakona Patombi. Pisagaro, a Yakuako Motown Nisi. Sawaitaga phone and a jail on Lari. La Minjiga winting lian niramo. Fongo yu yin tu tche jimmy lighte. Fongo nana ka lighte. Hello? Pizala, amava. Julia go nige buzu nide nesman dido. Pizaga kama lighte. Secret go pasha yin. Hoke, pioba ama. Nasye atanga, don yin nide. Julia so me. Pia? Pizaga ro fongo lucha lulu nini, say yin doare. Dibaga chow cha yin ne an omin tan nide. Nina ye jigo jinido. Bizam yellow and netry, ma'am, ye ye re pi ay lare. Julia saw me, hola, ha, palule. Say yon taka conja dora. Aim time me ladri luga, tomia te ware. Pa, Bizam yanaga, bakuero me dynamilo, ding in dore. Bautomata de mani suinid in yanao. Debat and o tibi. Julia saw ne surago me yon nai. A lot ago say yon sigo to be lare te maro. She nema mita sa dore die, de mi mi pusui dore. Julia and Midazu Taiwan and Natchez or Hitaniga. Say you won't you go around soon yen nigger. Then I had a channel to so soon tabby. You'll be a senior you drink with chili chili. Besides your name, I can't be a little bit pity. And in the day like be. May ye a tweet on and now lay like say. May ye the way when eh. Go meme yen and a jenny in Nesco to Layaro. Do Ari Yoda the Lum Yellow at Halibi. Kisa Wawa will teach in son and I will call like day. More than shy than nigga, Mazazinle, do not ego do any day. Ama, the no go pia. Eddie may mamma yell lagging. Julia palo needy. Palo bones and sorago. Nesca, you jo me at the cheshire. Ni ye ma dinny, do me nago, moji day.
အမတိုင်ငယ်ထီတော့ဂျူလီယာကစိတ်တောက်ပြီးခရင်ပေါ်လှဲနေတာငိုချင်းပြူချင်းလည်းမရှိဘူးဗီဇာမျက်နှာကပိုပြီးမှုန့်ကုတ်သွားတယ်အဲ့ဒီမိမကဘာလို့ရောက်လာတာလဲအဲ့ချိန်အမားကရောမရှိဘူးလားဘာအတွက်သူနဲ့ပေးတွေးလိုက်ရတာလဲမင်းနေရင်စိတ်တွေစောလာလေလေတန်ကမာလေအသက်ရှူတန်ကပြင်းလာလေဖြစ်တယ်နက်စကာရောမျက်စိပြက်မျက်နှာပြက်နဲ့တတွေးတွေကိုမြူချရာကအချိန်ကမိနစ်ပိုင်းလောက်ပဲတကယ်ကိုမိနစ်ပိုင်းလောက်ပဲဘာလို့ဆိုအမကဂျူလီယာအတွက်စေတင်ဖို့ဆရာကိုသွားခေါ်တဲ့အချိန်ခဏပါပဲကွယ်နက်စကာပြာကြီးပြာရထိထိငေါငေါအတန်ကငိုထား၍တုံ့ရင်နေတယ်တတိချာချာရှင်းပြနေတော့လေဗီဇာမျက်နှာတင်းတင်းကိုဖြေလျှော့ပြီးသက်ပြင်းကိုစောင့်ချပြီးနောက်ဖက်ငိုတန်တွေကြောင့်သူ့မျက်လုံးတွေတင်းတင်းမှိတ်ထားလိုက်တယ်ကျုပ်အဲ့မိန်ကလေးကိုမနှောက်ယှက်တော့ဘူးလို့တွေးတော့ရှိသည်ခမည်းကြီးကကျုပ်ဘဝကိုထတ်ချဲလဲပြန်ပြီလားကျောင်းကအပြန်စိတ်မောလူမောနဲ့အဝိစားလဲနေတော့ခြံတကားလူခေါ်ပဲတီးတန့်ကြလိုက်ရ၍ခစ်ခေါင်းလေးထောင်ကြည့်မိတယ်။မြန်ပရင်းဝါကလိုက်ကာစားကိုဆွဲဖယ်လိုက်တော့အဖြူရောင်ရှက်အင်းကြီးနဲ့ဘောင်းမီအမေကိုဝတ်ဆင်ထားတဲ့စီကစပင်အုပ်အုပ်နဲ့အဝေးကတော့အတော်ကြည့်ကောင်းနေတယ်။အဖေရောအမေကပါအချိန်နဲ့တပြေးညီအလုပ်ကိုစီစူးစမ်းနေတာကြောင့်အိမ်မှာအမြဲလိုလိုမရှိ။ပုံမှန်ဆိုစီကအဲ့လောက်ရရတင်းတင်းလာတဲ့သူမဟုတ်။ပြောရမယ်ဆိုမိမိကြောင့်ပေါ့။မိမိကနာမည်နဲ့စီးစိမ်နဲ့လိုက်အောင်သိကူမာနာကြီးတယ်အဲ့တော့ခစ်စီမှာအပေါင်းသေးမရှိမိတ်ဆွေမရှိဖြစ်ရတယ်ဒါတွေကိုအိမ်ကြီးချင်းဖြစ်တဲ့စီးကသိထားပြီးသားဒါကြောင့်ခြံရှိကိုတော့လာတာမဟုတ်ကျောင်းမှာလဲဟိုရဲ့ပိုင်းကမှာတတိချာချာနှုတ်ဆက်ပြုံးပြဖြစ်လာတာဒါမှမဟုတ်ခစ်ပြောက်တဲ့နေကမမေကိုယ်တိုင်သွားမိထားလို့ပြောရဲဆိုရဲဖြစ်လာတာလားအဖြူနဲ့အနက်ရောင်ရောနေတဲ့ရွှေချီတိုးစာဝန်းဆက်လေးကိုခက်မြမြဝတ်ပြီးစပင်တွေကိုကြောလေဖြန့်ချလိုက်တယ်မှန်ထဲမှာကိုလုံးကောက်ကြအတိုင်းအချိုးကြကထင်းနေတဲ့ခစ်ကကြောခန့်၍အခန်းမြင့်ကိုပြေးကတကြိုတဲ့ခြံထဲကိုပြေးဆင်းလာခဲ့လိုက်တယ်။စီကအပြုံးနဲ့စီးကြုံနေတော့ခက်လေဥတူတူလေးကြည့်ပြီးပြုံးလိုက်တယ်။ဟိုမမေနဲ့ဖေဖေကိုတွေ့ချင်လို့လာရင်မဟုတ်ပါဘူးဗျာ။မမေပါရင်မရှိမှန်းသိလို့လာခဲ့တာ။ဟင်။တကနာရောက်မှစီစကားကြောင့်ခက်ကအသားလေးနောက်ဆုတ်သွားတယ်။ဒါကြောင့်စီကဟာတမျိုးမတွေးပါနဲ့။ကိုကမင်းနဲ့မိဖွဲ့ချင်လို့အခန်းလေးတူအတန်းလေးတူအိမ်လေးနီးတာကွာ။နည်းနည်းလောက်မခင်ချင်ဘူးလား။အန်တီတို့မသိအောင်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ခစ်ကတော့နှကန်းလေးစီပြီးမျက်လာချရင်ရက်နေရင်အနှဲငယ်မောကြီးလိုက်တယ်ခစ်အကြောင်းသိနေတာပဲမလားဒါပေမဲ့မိမိပါရီမသိစေနဲ့လေခစ်ကတော့စွတ်တောင်းဆုံနေတဲ့သူ့ကိုဘလို့ပြောရမှန်းမသိဖြစ်နေတယ်အခုလာတာကလည်းစာမေးပွဲအတွက်စာအတူကြည့်ချင်လို့သူ့ဘက်ကစကားဆလာတော့ခစ်မျက်လွှာလေးကိုဖြတ်ခနဲပင့်ကြည့်လိုက်တယ်ဟုတ်ခစ်လည်းဖူးဖူးအိမ်မှာစာသွားကြည့်မှလေဖူးဖူးဆိုတာဖူးမျက်စွဲကိုပြောတာမလားဟုတ်ကျောင်းပြောင်းလာတာမကြသေးဘူးလေသူမိဘတွေနဲ့ကိုမိဘတွေကသိရင်နေသလားအရင်ကသူနဲ့ကိုကတကြက်ကြက်ကြိုက်တာခေကတော့နှကန်းလေးဖွင့်ဟသွားပြီးမျက်တောင်လေးတောင်ပိုပြန့်သွားရတယ်ဟုတ်လားမယုံရင်ကိုအဲ့အင်ကကြိုးဆောင်ပြမယ်လေကျမ်းပြင်ပေါ်ကျသွားတဲ့ဖန်ကားကခြေခွေးနေတဲ့ဖန်ဆတွေပေါ်ရောပြန့်နေတယ်မင်းစိတ်ကိုလျှော့လိုက်ပါတော့မင်းတို့သာထွက်နေလို့ရောဂျူလီယာကသဘောကျမယ်ထင်လားဒီပါကအသက်ရှူတန်ပြင်းထန်နေတဲ့ဗီဇကိုတေချာနှစ်သိမ့်နေဒါပေမဲ့ဗီဇာမျက်နှာကတင်းပြီးခက်ထန်ပြီးဒေါသပြေပုံမပေါ်လက်ဆက်ဆက်ကြွေမွနေတဲ့နှလုံးသားကိုသူဘလို့ဖြည့်သိမ်းရမလဲစောစောကမှမီးသင်းတကြိုပြီးတဲ့ချစ်သူကိုတန်းတာဆွေးမြေ့စိတ်တွေနဲ့မောက်မာရက်ဆက်အညိုးကြီးတဲ့ဒေါ်မြထဲဝါကိုပို့ပြီးစိတ်ပြက်မိတယ်ဗီဇာရင်ဘတ်မမကြီးကနှိမ့်လိုက်မြင်လိုက်နဲ့မျက်မှောင်ကုတ်ပြီးဒီပဘက်ကိုစောင်းလိုက်ကတရေချင်းစီကျနေတဲ့မျက်ရည်တွေကိုလက်ဖွားနဲ့ပုတ်ဆွဲချပြီးပူဆွေးသောကတွေနဲ့ခက်ထန်နေတဲ့မျက်လုံးတွေကတဖြည်းဖြည်းအေးဆက်သွားတယ်ဒီပါဘာလို့လဲပြောလေတငယ်ချင်းရဲ့နာကျင်မှုကိုအနည်းကဆုံနေတဲ့သူကအတိမို့လေးတန်ကိုပြော့ထားတယ်။မင်းအဖွားရဲ့လေကိုမင်းဆက်ဆောင်ရှောက်နေတာဆိုအဲ့လေကွာကအဆင်ပြေလားရုပ်တရေထမေးလိုက်တာကြောင့်ဒီပါကအံ့ဩကြောင်တောင်နေတဲ့အကြည့်တွေနဲ့မျက်လုံးတွေမေးထားပြီးသူ့ကိုနားမလည်သလိုခက်ဆွေဆွေပြန်ကြည့်တယ်။ဘာလို့လဲမင်းလိုရင်းကိုပြောဗီဇာမျက်နှာကအဝိစလိုနေရပြီးသိသာစွာတင်းနေတယ်။ဒီကိုစိုက်ကြည့်၍အဲ့လေထဲမှာဘသူတွေနေလဲငါ့အဖွားရဲ့အဆောင်လေးများနဲ့ငါတို့နဲ့မတိမ်မြင်းအွေသူတို့သမီးတယောက်ကောင်းပြီငါ့ကိုအဲ့လေထဲကိုလိုက်ဖို့ပေးနေလို့အဆင်ပြေတယ်မလားရတာပေါ့ဒါပေမဲ့မင်းကဘာလို့လဲဆိုတော့ဒေါ်မြထေဝါရဲ့သမီးမေရတုခိကိုငါခိုးပြေးမယ်ဒီတခါလုံးဝပြန်မပို့ဘူးငါအဲ့မိန်းမကိုနေတိုင်းတဆွိဆွိတမျှများခန်းစားစေခြင်းနဲ့အရင်ထက်ပိုပြီးရက်ဆက်ပြအောင်ပါမင်းအဲ့လိုလုပ်မှတေးကြလားငါပုံစံကတွေ့ဝင်နေတဲ့ပုံပေါက်နေလို့လားမပေါက်ဘူးမင်းသေးကြရင်ငါအိတ်ကလူတွေကိုခဏဖြစ်ဖြစ်တခြားနေရာမှာနေခိုင်းမလို့အင်းအဲ့ဒီမှာဒီလောက်ကျေတာ
ain't the elo hinirago, to do nilu yarabe. May say ye lula. Era ma piosia gama bo. Catama joni de minago gibi. Tibaga gonsade. Tasso penny samly. Manepia. Okili, tibaga romamiata wo tinga be me. Lutia yet the go social zigi to miatewago, to let them mezine. To let the mezin go jinsana ti umbo. Did a carti baga. Pizata bovi atta nigere. Saji nido, shoot ye chandaga tone lulu, swathan lulu. Nare ketete jala yare. Kanani, ye churoma mulu. Sagule seppi, ayo simonidove, kika talare. Pada mia tetaya omle to me be. Then the rewana, thali jeppi like I was so letty lighty. Saint so needed tandy shinaga. Chonari lantare to kaji namaro, but to mamashi. Pagan would chow to jamme kisane, yeji tatare, pepe name miga. Kula so land or bounty yobo. The cuckoo a loop yan lay line, I net sing lem hopa. Kikaro dreyin dreyin. She need a letter, don't worry. Mimiga, hobe inga singes carpio, sartu japo with the portu dari. Kimale, papia the nama machido the loo. Pizza siga, light dick and now shut down yoga, mibariga majati yaraja. Sicha dojara tene. The kerole pizza got a good cargo, a camp young laga. Pizza cut down tiny jarry sura. Mibari tea, a loan to say boon nine. Biabo me the loop, biolem piazzi. May me say the word I naso. Chanty to have you won't I say nine. The shakani, neshamaga so nine amo. Keep yet the nago, misa mabu the loo, lausale me pita. Keep bago, mamma triramo. Pa mamma think as he has say telem shibe. He took an ego when he liked it. He told be in all. Sine to do, pumiatu in my sa to do jime, drine, kick up your midware. Tilo lula muga. Kibawama, but a mouse on memo. Eric can that you go material to riga. Bolo nello, biojame tene. Tavi make it draga, think good jijere, can that you? Kay ye took an ego when I day. She bar when be. She wally go ye betty light day. Kikaro minions a semi ye too like me day. Awa no young sajido carwon la pound lego will I day. La pound lebe me, but cause a louty yem peppy be lip ye be. Ya you lega lena union lady. A tie dam ye ne yare. La pare ta ye ne. Joshine lay down legal po high tire agale, and yaji roje damia. Kiku, manega pianji lae, and yet a jason picket and a candy bullego say you be. Bansi young pianija and a candy bo capaba late day like day. Along be same be done, kick up jingo trelage like day. Egan in Huagale, say like tomorrow. So far, Boma tiji tiny day. A piaum tishane, jay young so so would hurry your jadiago shooty and yella yarrow. Kick up don't look chow chadore. Oh. Yeah, one wine wine line, two go side genie, the kick on yenesu. Pizaga, you'll be a tire lighty. Kim a mule in tire at same moo. Don't look chow chas or yammy need a chowdriga. Queen your drum look has a la yari. Pizamala. Mele me chow chow lalan and now go so lighty. Pizaga, chicken gang yanani, hecane pionbi. The landing shaka, nago lani lala. Pizaga, do go pay me don't lonely in your wounded at tibi. Chagane letter to a kicko, gang yang up don't like be. Nakango didn't may like day. Pawe pipi, me ima, me go kawe me, nyate wale machidalu, lady angale machibu mala. Cut all than zijan, keep ye nay, now lady say, tis the young nay, catch and pisan doma, but conly shoulder on minna put that be mozido di papianidi. Lepian no sell like day di baga, can now jova go pionsi ne genidi. Kill it lady like do, Nyako me mejiri go don't chobi, Lugo tapiatom de susu say genidi. Kit. Meeting agency, Tom Lumla. Marune like it or no? Show the Tibaga, Kilago, Choka, like day. Kakaro, Lanaja, young like be me. Now got tea lanza jay, yalare, duga, kiko, sick and a baby, a table, piaco, dari. Tibasore, luga, carri, or sweeping needy. Pizaco, ya? Kit down, mammary. Kiko, manasha barone. Kipo, and you repeat like barono. Don't ye need a kit than legal pizaga, majahan, zombie. Tewa, lare, ligabo, to mago, chita yata, pianidy. Pizza, kit down my mare. A pin got a carpet and jala yari. Kongly town be jilai missing, a yabo with pizza can la yari. A kung alo yaka out and jali me. Eraga, me and me close solo. Me and me got kayi trade soro. A pin me video to cuckoo jijin name labo. Bebio so sone, duga, palm me a tega, a total choco, point on it. Kikaro jaw ala, green boga, young and tali do. Talk him a baby, mamma ji pay a tari. A total tega say to echo topi. Jawlolo wisalo yeni de minale go. Kata ma jore a ji susuri ne saji bi. Tite ma sejua se ye shi ye. Mingurai muse mabo. Mahoye, ma town and sandy yao me. Kekara tuipia mete jawlan ni gede.
Shinri le don't lo be, but only le tin talare. Kit down my mari. Allowed him a yuwa ne pisae. Do piacane kit na yaula be pencil lighty. Kaye kuni down the leo. Ye mari ordered any if ye met you on my train pound nine. Tom yate wa let take up hangwaga. She'll do your little thora jow, and land it out all lighty. Quangane than ne do, jigwe thore pensari go down beside genero. Ulibian was sick buzwa yaulae. Nyaye, below pit alley. Kamulula, name a kamula. Ulibi anga, lego ganga, nabulego, sunline, a sabu nere. Pama mapipu. Did I laka chodara? A matamili, same yama piulam tiu. Ulibi anga, sabu nere, yanane, the pingo, sweet alide. The miliga pa, same abizia shilule. Nay, why love she did ago. The lauti sabu nibane. The miliga, you had a coolie, young nebile. Ulibi anga skaja. Tom yatewa, thick dog, yazi matrivet away. Ea boma, ta tie like day. Ulibianga pansario shimbu ingu tako and tatare. Say I murine, Tom yatewa garo baman biobe. She ne lina be duiga. Ea boma lay like day. Tama biobido be me. She ne maro to cuckoo so cany daro a mammy. They say need a cane. Lady to who win die lare. Nilogina yatami mala. Kim ya yi miata way when a nazi moody in ya wolego. Han papa mepia like day. Bizarro inji way in. Now go to tell lady like day. Malo genaga, editor so it chin it a cuckoo bo. Mego me da pada bibi mahoyena, letter yuma, ma puwane. Mimi bari, one letter layalo nazinata so it chin it a cuckoo, beuma. Kim ya yirit ee, see jan labi. Canago lega letter sasan nazinide. A chinga manakin to cuppia man. Pirimbago, delighted camaro, delayari. Tajan kikaro sango yin betty, switch on lady. Ye to be with ala lali later. The Yayoma lemma thought home, Kikaro a tapping shoe me lamati. Dugo jaulolo and Athens or Moji lady. Allowed him low wood in eh? Kibawa Piasi Dwayana, Nene letter Sajoma. Lemma told out a tea or mepsin nibo. Kik only go to the yambi. Kakati the yisani and now so day. Vizaga, Dugo Kati Piani, the Kiko, Pokongani, Swain Yippi, Dubako, lay like day. Nene Sisani Pietaro. Vizaga Kiko, Sipiani, and Yanane, Gilaye. Mingo didn't did a Tajan Elumia, Tinila. Mingane lemetae. Every video will piala visura, minti talai. Kishinri don't know. Tibiala piari is a jink hilari. A tin yelare too, kids at Amati yero, and let we don't lari. Nago elurim lo banero. A cool outi, till outi miai sai mane. Nakanligo pigaiga, kikaro ardentae. Down my mari. Kedo tinia mari, yet and like jayao. Bizagaro to mago, cut it jibi. Minti cha sins alaiba. Maga Milo me Matiago Lemetalayalule Pama Gisam Shivu. Lojin Lolo Lemetume Matine. Minga Dredo, Yajadagane, Eitari, Mima Lube, Pama Thomwimu. Biobi Bizaga, Yosha Waya, Mepiare. Kinazi Mugaro, Biomapiare, and Pilaramo. Dehi, Shango Lide. Palo allowed yes and Nayarale. Kishi and Bopari Miam Houta, Lota Milule. Shinna Majin Gojim Sana Dapula. Hola. Maga Gojim Sana Dadala. May me yatewaga, the meeting go jim sana nina lasura. A coot they song door and latch it to Juliaga. May me jow. May me macausua maja. Nazi boutamed and need dimby. Nazi muri barney the two than a jijow. Kiko lonely down the isa toyari. The doare sore minkly jang tilayazi. Jama ali pitoyari. Minta galadri don't be. Nay ye when it in yellow in a side genie de kiko. Pizaga long puny nazins or a nigger tea lady. She may be too like Sam, Mimi Barry Bialay, separate Dayao. Let us add to my lemma daughter Jamie. Kim and Nigga, a pibia go paloma, my meat, honey, me. When in Najim Muri got like that, Larry. Papa Sujale, Papa Dabby. Supo Pajale, Papa Dabby. Pave Lolo go down in Adu Sura, Tila Yazi Maro. Kibago must be me, you eat it in Obe. To go long to like Putani, to me and Nagule, some me, you know. He took an ego with you in gay like day. Pietra thought a kiko tea. Pizarro may like day. Cut a pet town like be. A pig kissing Larry Julia Minali with Minnesu. She need a pee nuts in the way. The Nazi bomber talking, yetting a cutting murrits on may like day. Mimia yi returned her own. A kuma a sam is she did. Ain't she yo yo tea? The landlord looney did three die. The gage eat the me pit to go. A tie of daddy only a two mila yare camaro. She need tongue on a toda pitari. Tom Yatewaga, Dumago, Yim San Yetru, don't so need a kickum yenesu. Totari, Sisi Kondari. Ni, Nipalu, Gaboga, Sinari, Ulibi Angali. Papio Yamamamti, so adari.
ทอมยาเทวาเปลี่ยวเสียกับสกาดังชีโร่ตัวเมื่อยืนสีจ้าลาเลยเขาเดินมาฮะเขาเดินมาเอริตรีนี่แม่เดินมาเฮ้ยว่ากูเนี่ยตั้งนี่ละว่ากูตัวตัววิทยาเนี่ยเลิกด่าเช่นทุ่มเดินเมื่อยืนเนี่ยเมื่อคืนทอมยาเทวาก็เองเดียวเหวี่ยงเดือดสูขึ้นกูเมื่อสามจีเนี่ยสาดเดือดสูเลยทอมยาเทวารู้ละเมื่อตรีก็ขึ้นดังมาตีท้าไปพิซซ่าก็ติดใจจะตีวิดามูโซฟาบอกว่ามาที่แม่มีผิวไป สิ่งแรกก็พัชัยนี่เลยเอริมาทำให้เขาเลยเชื่อใจเธอได้เขาบอกทว่ามันจะนี่เย็นนี่เลยไม่เย็นยันหน้าจ้าเจ้าเลยเจ้าเดทำให้แม่เสียใจแต่นานรอเสียใจยามาเว้เขาก็ยันหน้าเลยว่าเยสุงก็มาเลยเดปีรอมาเขาต้องมาเลยไม่รู้ว่าฟงเสด็จก็เปลี่ยวมาเลยทำให้แม่อ่ะคุยมาตลอดว่าทอมยาเทวาก็น่ากูพิการลาบีเขาอยากปั้นเพื่อกูเป็นยามยามใหญ่เลยเดมีแม่ขนาดยาดูปุ๊บทุกตัวเลยพี่ ไม่คะแนนเยาวนในปีเดียวกับคุณยุจ้าด้วยถ้ากูพิจารณาเจนน่าสนใจบีสักคะแนนทายอะไรเดบาบูเวนตัวก็มาไม่ใช่เบสักเซนเยาวนในเนี่ยตอนนี้เทวาสิโก้เข้าสู่จีนในเดือนพิจารณาสิ่งแรกเลยก็ท่านนายบีนักข่าวมาตีไล่เดปีเดียวตอนนี้เทวาสิมาที่ที่จีไปยังไล่บีคุยเรื่องจ้างงูใช่ในเดือนคือกูจะเช็คสองจีไล่เดจำเนื้อคือก็จะเยาวนเลยมีอภิษฎเจ้าพี่อ๋อขณะกูเจ้ามาที่น้องบีบี ขมยาเคยเจอเลยปลาลูนี่แหละกูต้องเจอเลยขมยาตมีก็อัตบีบีตัวลูกเจ้าดูว่าสิ่งที่กาจีบิวจ้าเล่นมาทุราจาระตอนนี้เทวาเจเนมาร์สักคะแนนน่าจะยังไงปีศาจรู้มีตาจูบอนยูทาร์เรนยูริกามาบีบีที่ลูกจะยิ่งเจ็บปะพี่จะลาเรค่ะเช่นแบบจีปั๊บจะโดนเมตันอัตบีมีชีวิตทอดารีเน่มาทำจะที่ลูกพี่นี่เดนยันน่าชอบใจแล้วจะพักกับหัวกันเนี่ยเป็นไรเดปีศาจก็เช่นพี่เนี่ยย้ายชาไลเดนละว่ากันรอ พิซซ่าสั่งไล่ตัวลีเดมาตาพิจารณ์งั้นแต่เมื่อกันนี่ลูกของกูจีบิวเรสุระนี่ลูกเสียงตาเอาแต่ใจภาษากูซีโจปิยามะไม่ยืดรู้เขยปะคงส่วนที่ตุ้มยันนาโก้เล็บมีเนื้อหลอดชากะคือเอี๊ยโคเรทัวแต่เอจ้าคือกะกงท้าไล่เดมันไม่เอากะป้ามาเว้ยไม่เบียวดีเบยยี่ยี่รีเน่ใส่จีนี่เด็กเพื่อกูต้องมาจีเล่จีบีไม่เอากูมาเว้ยไม่ยอมมาจีไล่เดฮู้เขยคือตัวกูทับพ่อจ้าลูกว่าไม่มีป้า ตอนนี้เทวานาดูใจตัวเองอุลีบีอังก็กำลังเร่งทิ้งท้าไล่เดทรีมันเลยตีเบ้ไม่เมื่อก็ไม่ใช่นี่ละมูเพื่อแม่ที่อยากให้พ่อเปลี่ยนไล่เช่นนั้นไปตีเดทวีเมื่อที่ที่จีเยก้าอีสัสเซ่เล่ลาเร่พิซซ่าของเยลลูนี่ส่งไล่เช่นมาโรเขียนแรงผิวเปล่าเลยยาเบ้ยังอารมณ์พิจารณาเร่พิบาร์ซีโรสุเร่ตายมิวตีเลยยาเร่ไม่เมื่อก็เสียบุยน้ากูกระตัวโรตัวก็คุยไม่ผิวเว่ไปเยี่ยท้าไล่เดไปยังไงก็ตัวเม่ไม่ทั่วเดียเป็นเส้นท้าไล
ါတယ်။ခင်မေမေနဲ့ဖေဖေတို့ကိုရရင်မျက်နှာချင်းဆိုင်ရေးပဲခွဲခါရတော့မယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ပွေဖက်ဖို့ရှေ့တို့ကတူးထောက်ချလိုက်တယ်။တုံညီနေတဲ့လက်လေးကိုလက်အုပ်လေးချီကမောဟိုက်စွာငိုရှာရင်ခစ်တောင်းမှန်ပါတယ်။မေမေသဘောမတူတဲ့လူကိုသဘောကျခဲ့မိလို့တော်မြထေဝါကတော့ရှက်ရင်အန်ကျိတ်နေမိတယ်။မျက်နာကပေါက်ထွက်တော်မတဲ့နေရဲလာပြီးခစ်ကိုနည်းနည်းတောင်လှည့်မကြည့်တော့ပဲမျက်နာကိုဘေးကိုလှည့်ထားလိုက်တယ်။ဦးလေးပြေအောင်ကမျက်ရည်တွေကိုမျက်တောင်ခတ်ပြီးခါထုတ်ရင်းသမီးဖြစ်သူကိုနှမျောတက်တာသွားကြည့်နေတယ်။ခစ်ကတော့ဥသုံးငိန်ချပြီးနွမ်းပြပြခန္ဓာကိုယ်လေးကိုအားယူပြီးကုန်းထားလိုက်တယ်။ခစ်တောင်းမှန်ပါတယ်နော်။ခစ်လည်းမရည်ရွယ်ပါဘူး။ခစ်ကိုမေမေစိတ်မဆိုးပါနဲ့။ရှက်ကြီးတငိန်ပြောနေတဲ့ခစ်ကိုမျက်ရည်ရွှဲနေတဲ့မျက်ဝန်းနဲ့တော်မြထေဝါကခက်စိမ့်စိမ့်လှည့်ကြည့်လိုက်တယ်။ကိုလန်းကိုရွေးချယ်ပြီးမလား။ငါ့ကိုအမေဆိုပြီးလာမခေါ်နဲ့။လာလည်းမပတ်သက်နဲ့။ရှင်ခင်ရက်နေတဲ့ခြေထောက်လေးခွင်ညွတ်ကြတော့မလို့။မိမိကိုယ်တိုင်လည်းခံစားသိရှိလိုက်ရတယ်။အိမ်ဝပြန်ရောက်လာတဲ့ဗီဇာကဆက်လိန်ငွေကိုအဝေးကိုမှုတ်ထုတ်လိုက်ရင်ခင်ကတော့မျက်ရည်တွေနဲ့ဘာမှပြန်မပြောနိုင်ပဲ။စွန့်အားကခေါင်းလေးအရှူရှူရမ်းပြီးရှိုက်ငုံနေတယ်။အိမ်ထဲခြေလန်းကြီးနဲ့ရောက်လာတဲ့ဗီဇာကခံစားချက်မရှိသလိုအေးဆက်ဆက်မဲကြည့်ပြီးပြင်ပြန်ကြမယ်ကိုအိမ်မှာမင်းနဲ့အေးဆေးနေခြင်းပြီးအပေါ်လို့ပြောမှန်းသိ၍ခစ်အတန်ထိတ်ရှိုက်ပြီးလက်ချောင်းချင်းစုံနယ်လိုက်တယ်တကယ်ကိုရက်ဆက်လိုက်လေခြင်းခစ်ကတော့ဘာမှထပ်မပြောပဲရက်ဆက်လွန်းနယ်လို့တော့ထုတ်မပြောနိုင်ပဲရင်ဝမှာစွတ်ခံခြင်းတွေနဲ့အတူနာကျင်စွာလက်တိလေးတစ်ချက်ကိုစုပ်ပြစ်လိုက်တယ်